Coucou, aujourd'hui on est un nouveau jour, c'est un jour merveilleux, même si j'ai pas du tout dormi cette nuit. En fait, je crois qu'hier, tu te souviens, je mangeais du poisson. C'est rare que je mange du poisson, tu vois. Et chaque fois, je me dis, bon, je mange du poisson parce que mon corps, il doit manquer de plein de trucs quand même. Et donc, on va lui donner un peu de poisson. Mais tu sais quoi, je jure, sur ma vie, regarde-moi bien dans les yeux. Je jure que c'est la dernière fois. J'étais malade toute la nuit. En fait, j'avais la peau au ventre. Je croyais que j'étais stressée. Je me disais, mais pourquoi je suis stressée? J'ai aucune raison de stress. Et en fait, je crois que non, c'était genre le poisson. J'ai eu envie de vomir toute la nuit. Après, j'ai eu de la diarrhée, mec. Et j'ai chié de l'eau. Il n'y a plus de poisson dans ma vie là. C'est fini. Du coup, voilà quoi. Comment cette journée comme ça, ma gueule. Mais il fait très très beau et ça fait plaisir. Je suis un peu triste parce que je vais voir là aujourd'hui. Ça fait longtemps qu'on s'est pas vu là. Au moins un mois, mec. Ça va ou quoi la vie? C'est un peu moins ça. Au moins, je rajoute. Mais il est beaucoup dans les travaux. En fait, il passe toutes ses journées dans les travaux de Rossignol. Il fait que ça, le pauvre. Il travaille beaucoup. Il fait aussi tous mes montages de la chaîne brésilienne. Et du coup, je le vois pas aujourd'hui, mais je le vois demain, dimanche. Coucou, aujourd'hui on est un nouveau jour, c'est un jour merveilleux parce que je suis avec cette personne merveilleuse. Aujourd'hui on va marcher parce que c'est dimanche. Et hier j'étais très malade, d'ailleurs j'avais commencé à tourner pour mon vlog et puis finalement j'ai rien tourné de la journée. Et mon résumé de la journée d'hier, c'est que j'ai eu très très mal au ventre toute la journée, que j'ai eu la chiasse, j'ai chié de l'eau pendant toute ma journée. Et c'était vraiment pas marrant. C'était vraiment vraiment pas marrant. J'ai très mal au ventre. Là j'ai encore mal. Mais ça va un peu mieux, mais j'ai quand même super mal. Et je pense que c'est parce que j'ai mangé un poisson pas très frais. Ça m'apprend la vie. Je mange pas trop de poisson dans ma vie. Et depuis que je suis au Brésil, j'ai repris un tout petit peu parce que je sens que j'ai besoin de manger en fait. Parce qu'il y a plein de trucs que je mange pas ici. Mais mauvaise idée. Donc je vais arrêter. Sauf les sushis. Les sushis, j'arrive pas encore à arrêter. Voilà, bon, je t'amène au marché avec moi, d'accord? Ich, là il y a nos amis. Oi! Tudo bem? Como vai? Tu as mis des chemises? Você vai achar uma nova? Já vi, já aqui, ó. É? On a acheté un pastel et en fait là ils sont tous au fromage ou à la viande et moi je mange pas de je mange pas de fromage, du coup je mange que la pâte. T'es au son de tambour. Significa que tem uma coisa lá. É o sol? Eu sei do sol, não faz o Você tem que ir na ilha. De repente na volta da ilha. Será sem mais? Tá feliz? Ça fait du bien parce qu'aujourd'hui il fait vraiment chaud. C'est trop agréable la chaleur, je te jure. Je pourrais plus vivre dans un pays où je peux pas vivre comme ça. Ça fait du bien en fait. Ça fait du bien d'être là, d'avoir un semblant de normalité, même si c'est pas encore normal, mais ça fait quand même du bien d'avoir l'impression. Ok. Muito feliz. Moi ça me fait du bien d'avoir l'impression qu'on est revenu un petit peu à la vie normale, même si c'est pas vrai. Mais ça fait du bien de voir des gens, de voir des sourires, de voir des visages. Ok, qu'est-ce que ça, musicalement?
você me dá água na boca. É das antigas. Anos 80. Là j'achète un cadeau pour le bébé de Lorraine. Et c'est un cadeau comme ça. Et en fait j'ai pris une tortue. Parce que la tortue c'est Sandra. Alors regarde, quand tu manges une noix de coco dans la rue, en fait la personne elle te coupe un bout de coco comme ça et ça te sert de cuillère. Non mais regarde ce trou. Immenso. A ruína reabriu. Eu vi. Viu? É muito bom. É mais um lazer, né? É. Vou olhar comigo só para dizer, só para nós, se minha opinião estava louca ou não. J'ai fait deux réactions à des clips brésiliens et j'ai peur de dire de la merde. Et du coup, là, je veux que Leandro regarde avec moi pour me dire quel est son avis sur ces clips, pour dire si je dis de la merde ou pas. Voilà. Eu falei merdas. Falou umas porradas de coisa ali que eu acho que não precisava, mas é o teu jeito de fazer o... Eu não consigo fazer uma coisa superficial. Sim, não consigo. Então tá tudo bem. En fait, tu sais, les réacs ici au Brésil, c'est vraiment la mode. C'est pour ça que j'en fais sur ma chaîne brésilienne. Et le délire, c'est que généralement, les réacs, c'est comme ça. Mostra como que eu reajo normalmente. O react normalmente? Das outras pessoas. Depende, o react bom ou o react ruim? Bom. O bom ele não para muito, não fica parando a música toda hora, porque quem tá indo ver, além de estar vendo o react, ele tá especialmente ouvindo a música de novo. Mas a pessoa já ouvia a música. Mas a loucura é essa. Mas por que ela quer a reação? Ela quer ver sua reação para momentos específicos do clipe. Então, se a gente não... Como que eu posso saber quais são os momentos específicos das outras pessoas? Você vai estar assistindo a coisa. Uma coisa vai te chamar a atenção, vai te impactar e tu vai parar pra falar. É isso que eu tô fazendo. Só que tem muitas coisas que me chamam a atenção. Você tá fazendo análise durante. Tu pode parar pra falar no final. Ah, não. Tem muitas coisas. Tem várias referências. Tu não sei o que, tu não sei o que lá. Mas tu para pra falar. Ah, lá aí, ó, uma Kombi. A Kombi é muito do Rio, é só... Aí tipo, ó, o biquíni de fita. Ah, tu pode chegar no final e falar tudo isso. Eu não vou lembrar. E os momentos específicos, assim, sabe? Que chamam muita atenção, que pede pra parar. E tu fala, caralho, que chamou muita atenção, te chocou, enfim. Aí tu pausa. Enfim. O react ruim é o que para o tempo todo, a pessoa não consegue escutar a música. E... Você esqueceu? Mas pior do que esse é o que assiste tudo, chega no final e fala: ah, legal, é um clipe bom, gostei. É isso aí, não tem opinião nenhuma pra dar, sabe? Mas eu tenho ainda... muita opinião. O seu ainda é ok, o seu é ok. Mas eu já te falei, se eu fosse um fã seu que acompanhasse os reacts, eu ia ficar muito puto com isso. Para muito. É, e o pior que quem vai montar é você! Olha quem chegou. Tá, Rani? Agora eu tô entendendo outras coisas. Uhum. Ela tá falando dele, aí como ela conseguiu. Eu não ouvi isso, não. Eu ouvi a primeira vez. E agora ela tá no Plim Plim, fazendo propaganda. Eu ouvi tudo errado. E a Ria que é uma merda. Foda pra caralho. É, muito bom. Sim, sim. Mas agora, você acha que eu falei tudo errado? Lorraine, algo pra mim.
Abre, safada. Abre, minha vagabunda do coração. Oi, bom dia. Posso te fazer um beijo porque eu fiz o teste e eu tô negativa. Ah, te amo. Como você tá? Muito. Olha. É de comer? Não, presente do... e um jogo do bebê. Como assim? Então, isso, ele faz uma forma do animal. Você nem sabe o que uma que ele é. Uma tartaruga. Quem sabe? Aí você tem que refazer. Você desmanchou? É, você tem que refazer. Vai fazer. Que isso? Pra fazer esse animal. Tem que saber que eu não consigo fazer, o Leon não consigo. E teu bebê de 2 anos vai ter que conseguir. Que isso? Eu nem vi ele montado. Assim fica difícil. Por que esse chefe? Ei! Isso é meu! Não. Sá? Isso é meu! E da Lucy? Pra oferecer pra mim. Você não, nem entra lá. Elle entre même pas là-dedans, elle part avec moi. C'est Lucie qui me l'a donné. Ça, c'était où? Então, bon courage, aproveita. É uma baleia? Que porra é essa? Podia ter deixado ele inteiro pra mim olhar. Justamente não. Ah, você viu inteiro, fica mais fácil. Não, mesmo assim eu não consegui, a Sandra não consegui. O Leandro quem se conseguia um segundo. Porque meu namorado é muito inteligente. Isso deve ser a cabeça. Eu vou te deixar, tá? Bom coragem, aproveita. Você quer um chocolate? Tu quer um chocolate? Eu vou mandar pela janela. Tá. Fica aqui que não vai aparecer. Te amo, tá? Te amo.